rivière noire. À mon frère, J.O. l'éveillé. Petite onde au corps mince et croche, qui serpente entre les roches des montagnes où je suis né, mais qui, sous leur maigre ramure, chuchote un si gai murmure, quel nom lugubre on t'a donné. Qu'importe au poète qui t'aime, ton souvenir ancien et même le sens mensonger de ton nom, mieux que de plus neuves tendresses, lui refont un cœur de jeunesse, de paix naïve et de chansons. Hein, protège dans leur symbole les jours purs de l'enfance folle, le pont bas, le petit canot qui courait sur les ondes vertes, et le bruit des rames alertes en cadence frappant les flots. Les rochers noircis, l'ombre douce, les vieux pins ravagés de mousse, le sauvage aspect de tes bords, et, sous le soleil qui l'inonde, ton eau tranquille et peu profonde, où naviguent des poissons d'or. Par la campagne parfumée, ressuscite les voix aimées, qui, dans le soir, chantaient en chœur, et que l'écho de la colline, comme un fol enfant qui lutine, répétait, sournois et moqueur. Puis, sur quelques rameaux flottants, parmi les joncs verts de l'étang, où le jour tiède se concentre, gras et content, le wawaron, comme un rentier sur son perron, exposant au soleil son ventre, et qui, lorsque bambin maussade, nous lui dressions des embuscades, certes moins féroces que fous, en s'enfuyant sous l'onde clair, pour tout reproche de colère, ronchonnait un grognement doux. Plus loin, l'ancienne carderie, avec sa charpente pourrie, son vieux toit de chaume branlant, et la chute, toujours grondante, dont on entendait la voix lente, sans fin, le soir, en s'endormant. D'où passer, vision sereine, si vos allégresses lointaines prêtaient leur douceur à ma voix, je l'épellerai dans la gloire, le nom de la rivière noire, pour tout ce qu'il évoque en moi. De riz sonore de voix franche, de course folle sous les branches, de bons joyeux dans la clarté, de papillons, de vols d'abeilles, de gaieté bruyante et vermeille, de chants par l'écho répétés.